son los ingredientes necesarios para hacer biscuits: harina, manteca Crisco, buttermilk, que es el sustituto de la leche agria, royal, carbonato, sal, agua, mantequilla. ¿Ya? Estos son los ingredientes que ya están todos revueltos para empezar a hacer los biscuits. O sea, son los ingredientes en seco. Se ciernen. O se cirnen, no sé cómo se dice, pero tú me entiendes. 2 veces se pasa por el colador o por el cernidor. Luego la manteca. La mantequilla la pones en el congelador tantito para que esté bien fría. Revuelves todos tus ingredientes con un tenedor. Ya integrados todos los ingredientes en tu molde, los que los revolviste bien con un tenedor, le incorporas el agua helada. Lo vas a revolver. Que quede grumosito, pero no bien revuelto, para que te queden esponjosos tus biscuits. Con una cuchara pones la cantidad que quieras para tus biscuits. En esta ocasión hicimos la mitad de la receta, pero te vamos a dar todos los cantidades para aquí salen 6 con esto que hicimos. Por supuesto que ya tienes el horno, lo precalientas a 450, que hoy también te voy a dar estos son Fahrenheit, te lo voy a dar en grados. ¿Ya? Pachurro. ¿Ya?
Los metes al horno por... ¿cuánto tiempo? 16 minutos. Ya quedaron listos los biscuits. Lástima que no los puedes oler ni probar. Pero me imagino que te van a quedar deliciosos. Provechito.